Sebelum nonton video klip, jangan lupa ditekan tombol subscribe dan nyalain. Wow, enak. Wow, enak. Wow, enak.